สัญญาณสารตรงสู่สหสหารสัญจรสนานกับ Cyance Channel โอ้ยไม่เปิดไมค์ยังเนี่ย เปิดแล้วนี่ เบอร์ไม่ได้ไลฟ์นาน ข้ามมาอาทิตย์หนึ่งเซตติ้งก่อนนะ โอเค ดีแล้วมั้งมาตอนที่แล้วทำอะไรกันจำไม่ได้ เออ เล่น Outer World ก็คือ เดี๋ยวนะ ขอรีไวด์ก่อน เราเป็นโคโลนีจากโลกมั้งถูกแช่แข็งมา เสร็จแล้วไอยานที่เราแช่แข็งเนี่ย ถูกทิ้งเราก็เลยโดนแช่แข็งไปประมาณเกือบ200 ปี ใช่ปะใช่แหละ เสร็จแล้วก็มีไออะไรนะ ใครก็ไม่รู้ดูท่าทางบ้าๆมาช่วยปลดเราไออะไรนะ แก้แช่แข็งเราออกเสร็จแล้วก็แบบปล่อยทิ้งเราในดาวตรงนี้เสร็จแล้วไอ้คนนำทางเราดันเสือกโดนไอ้เอ็กเคปพอร์ตของเราทับตายแล้วยานก็เสือกอะไรนะไม่มีเครื่องไอ้อะไรเครื่องจ่ายไฟเสียอีกก็ต้องมาในเมืองปุ๊บเครื่องจ่ายไฟก็มีอยู่แค่2 ที่ก็คือที่ในเมืองก็คือเราไปขโมยในเมืองไม่ได้เราต้องไปอะไรนะไปช่วยเรียกอะไรวะ หัวหน้าเมืองสักอย่างนะประธานเมืองโอ้ยเดี๋ยวนะช่องแชทหายโอเคมาแล้วอืมแล้วถึงไหนเนี่ยเสร็จแล้วเราก็เดินออกมาเพราะว่าอีกที่หนึ่งที่มีเครื่องจ่ายไฟใช้คำว่าเครื่องจ่ายไฟแล้วกันภาษาอังกฤษจำอะไรไม่ได้ อยู่ในแคมป์ของคนหนีจากเมืองก็คือในเมืองเนี่ยเป็นบริษัทที่กดขี่นั่นแหละบริษัทผลิตปลากระป๋อง เอ้ยอ๋ออันนี้เป็นผู้ช่วยเรา เออเออนะต่อเถอะเดี๋ยวก็รู้เองอะอืม F F5 เอ่อเดี๋ยวนะเควสมันชี้ไปที่ไหนเควสเราให้ไป Turn in Medicine อ่าเราไปต่อดีกว่า อยู่ตรงนู้น ยังไม่กลับเมืองจะได้อะไรนะทีเดียวเลย นี่เมนเควสคำนาวพาวเวอร์อ๋อ ดิเซเตอร์ก็คือผู้หนีภัยผู้หนีนั่นแหละผู้หนีจากไอ้บริษัทขี้เกียจเนี่ย ว้ากว่าจะพูดออกไปได้นะไปตรงนู้นต้องไปตรงนู้นใช่ไหมดูเควสก่อนเออเราจริงเราดูซ้ายเควสไปทางไหนไอ้นี่แอบอยู่นู่นตรงไหนใกล้กว่าไปตรงนู้นก่อนโอเคขึ้นเหนือเอแล้วดันเล่นฮาร์ดนะเออเอ็มพีnormal เหอะไลฟ์แล้วเล่นฮาร์ดนี่ชีวิตลำบากWow, you got that? ปล้น
อุ๊ยอะไรอะเดทตุ๊ดขี้เกียจอ่าน ก็เป็นเกม RPG นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาส่วนมากก็จะเป็นเวลาค้นของศพศัตรู ไม่ได้บุกเฮ้ยทำไมมีแต่ศพอ่ะเดี๋ยวก่อนค้นศพศัตรูมันต้องยิงกันก่อนดิแล้วทำไมตรงนี้มันมีแต่ศพอ่ะแล้วที่แล้วไม่ได้ยิงขึ้นมายิงบนนี้นะค้นของไปสเปรย์เก็บได้เก็บหมดเกาะ inventory มีบอกไหมเนี่ยไอ้หนักอ่ะมันบอกตรงไหนอ่ะมันต้องนี่ไงน้ำหนักโอเค35 70เก็บไปก่อนแล้วในไลน์ไม่กระตุกใช่ไหมใน OBS กระตุกเก็บคนห่วยหรือป้าระหว่างทางก็อะไรนะโดนย้ายออกย้ายเข้าเมืองเพราะว่าอะไรนะเขาเรียกอะไรบริหารในดาวอันนี้บริหารไม่ดี ย้ายคนเข้าเมืองไปให้หมดเสร็จแล้วก็ล็อกทำงานอย่างเดียวนี่ไง Biological Lab Move along, stranger. We don't want any trouble. เกมนี้มันไม่มีเก็บปืนอะเป็นมีรีแล้วกันพอดี I don't know you. ใช่ฉันไม่รู้จักคุณกัน For it ain't here. Move along. ฉันตามหาเอนเดอร์นั่นแหละเอนเดเลต้องการคำตอบ You must be one of those philosophicals. Already got ourselves one of those. Yeah, that's us. And you can tell Thompson we're doing just fine by ourselves. If you're gonna start wandering around my camp, อยู่ด้วยกันสบาย know that I got my sights on you. แล้วแอนเดย์อยู่ที่ไหนฮะ Over in the hothouse, tending crop. Hot Enough house. with the questions. No offense, but I've got a lot on my mind. ฉันก็มีปัญหาเหมือนกันฉันอยากจะซ่อมเรือของฉัน Well, look at you, buzzing around the aether with your very own ship. Rest of us gotta make do with the ground at our feet. No, I'm sorry. That was unworthy of me. คุณมีเรือของคุณเอง went missing some nights แต่ฉันต้องเดินอยู่บน just พื้น up and vanished without a trace. Now I'm pacing around wondering if โซอี้หายไป Marauders got to her. โอเคเดี๋ยวไปตามให้โอเคเดี๋ยว It's จะ not like Zoe to ม go องให้ wandering. Figured she might be out scavenging, but that ain't exactly her talent. Can't imagine where she's gone. หายไปไหนก็ไม่รู้ Wide place. She could be anywhere. เดี๋ยวฉันจะมองให้แล้วกันถ้าฉันเจอนะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะตามหาให้ Appreciate it. Honest. นี่ขนาดครับอะไรนะแล้วโซอี้ I'll tell you what I can. ถามเรื่องเกินโซอี้หน่อยแบบซ่อนที่ไหนล่ะ If she told anybody, they ain't telling me. I'd check her room, but I got yelled at for snooping once already. ทำไมไปคนอะไรในห้องเขาอะ She was always obsessing over her serial dramas.
Wanted to see what the fuss was ชอบ about. ดราม่า โอเคเปลี่ยนเถอะ What is it? ไปแล้วเฮ้ยอะไรอะตบเก็บมีซากด้วยเหลือขายโอ้ตรงนี้มีไฟบ้านนี้มีคนอยู่ใช่ไหมกลายเป็นสตีลแสดงว่าบ้านนี้มีคนอยู่เราจะไปสตีลเขาก็ไม่ดีนะเทปก่อนสวัสดีแอนดรูว์อันนี้คืออะไร If you're hungry, there's meat Bye, turning on Kaylee. the spit outside. If you're bearing illness, find a place to lay your head down and I'll fetch you a poultice. Whatever your troubles with Edgewater, leave them at the gates and be welcomed here. Any questions, dear? โอ้โหป้าต้อนรับมากเลยอะยูมัดวีขอสะกดหน่อยสิเออาเดอาเดเลียอาเดเลียอาเดเลียสักอย่าง Have been called that among other things. Green Thumb, grandmother, the strange old lady who keeps flowers. ป้า But yes, Adelaide will do just fine. Excuse me, Miss McDevitt? มิกเดวิด Sorry, it's just... You got such pretty trees in here. ต้นไม้สวยจัง Why, thank you. You're Robert's girl, aren't you? I เป็นลูก remember ของ when โร you เบิร์ตใช่ were ไหม but a sprout. Thomas speaks of you often. Are you staying long? You should try some of my tobaccorn tea. I brew it in an old spittoon, but it's been cleaned. ต้นไม้ยาสูบตรงๆเลยกันลีดส่งฉันมาต้องการคุยกัน Reed Hobson, you here on behalf of that cold-eyed reptile? Let's hear it. What's Reed's idea of peace ลี then? ดอพีทคือยังไงLeave all power belong to the town. Come back to the cannery. แค่นั้นแหละ Something about กลับไปที่เมืองหรือว่านั่นแหละกูไม่ได้ฟังเหมือนกัน3แล้วกัน I can't say I blame you. Reed is positively soporific. Like everything else that comes out of Edgewater, that peace offering is canned. แคน I and my own are living just fine out here by ourselves. แคนมันเป็นภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรนะโกหกป่ะนั่นแหละแถวๆนั้นน่ะคือแบบไม่จริงใช่ไหมขอเซิร์ชหน่อยแป๊บนึงนะแคนเด็ดกระป๋องแสลงภาษาอังกฤษแม่งเขียนไม่เป็นอีกอัดกระป๋องเขาจะใช่รู้แล้วว่าอัดกระป๋องมันมีคำอื่นไหมล่ะช่างมันหาไม่เจอ เล่นต่อดีถามฉันว่าอะไรนะให้เปลี่ยนพลังงานไปที่เมืองไม่ส่งพลังงานมาที่หมู่บ้านนี้แล้ว He would do such a thing. The question is, why would you agree to his plans? อยากได้ power regulator ฉันจะเอาไปซ่อมเรือฉัน Cannery's got a regulator. You want ship parts, you ought to rip them out of the cannery's guts and leave us be. If you're going down to the plant, you should divert power away from Edgewater and toward our end of the grid. Think about it. You'd be liberating an entire town from a lifetime of service to that odious cannery. Seems the sort of thing a hero would do.
เออก็คือ power regulator เอาเป็นว่าเครื่องจ่ายไฟแล้วกัน ก็คือมีอยู่ในเมืองกับมีอยู่ตรงนี้ ถ้าเราต้องเอาจากที่ไหนสักที่หนึ่งให้เลือกสินนะโอ้ยคุณมี You've อะไร seen กับ that เมือง miserable นะ excuse for a town with your own lamps. Hollowed out workers laboring their lives away at the cannery, living off whatever scraps Spacer's Choice throws them. It's the best choice You know that's true, don't you, Ms. Holcomb? Your father died of overwork. His heart gave out. over He was tired all the time, sure, but he was old, ma'am, and he raised me all by his lonesome. Look what they did to this child. Lost her family to the company, and still she defends them. จะโยนนะ โยน I'm ปัญ all หา right. I ain't so fragile. โยนปัญหา That was unkind of me. I'm sorry, dear. นั่นแหละเขาก็คิดอยากจะทำงานน่ะอยาก It's not มี much of a living. Every single person in that town has sold themselves to Spacer's Choice. ขาย The ให้สเป company เซอร์ชอย owns them. Body, blood, and bones. You've been there. You've seen it. คอมพานี All anyone ever doesเอา is ทุกอย่าง toil over a cannery. They give their lives for some heartless corporation, and then they're tossed into a Spacer's Choice brand cemetery. สเปเซอร์ชอยเป็นก็มีโอเค So, คุณ what do you มี say? เหตุผล Divert power over to us. Shut down that abominable cannery for good. สรุปก็คือเราจะสามารถเปลี่ยนพลังงานจากในเมืองเข้านอกแล้วโซอี้อยู่ไหนโซอี้โซอี้ดีกว่าไซด์เควส Oh, that's Thomas. He used to follow me around before he left the cannery. นะโทมัส Yeah. ใครคือโทมัสเดี๋ยวนะพูดถึงพ่อแต่ไม่พูดถึงแม่เลย That's on account of how I never met her. ไม่เคยเจอเลยไม่เคยเจอเลยเหรอ She was in another division of the Spacer's Choice family. She worked in the Vale a few months, sorting the cannery computers. อยู่ที่อื่น Her contract said any kids she had, expected or not, belonged to her office from the time of conception. So when I was born, I got sent here. You got along with that เป็นปกติแล้วเนี่ย I don't know about normal. Dad said she worked under some kind of special contract. It's sensible. Dad just fixed machines. She did some kind of crazy math, high-level stuff. Better to raise me on his time than hers. โอเคไหนเมื่อกี้เห็นมีอะไรโทมัส Keep your wits about you, friend. Keep your wits about you, friend. โอเคนี่ใครเวิร์กเบนพอดี Oh, didn't How see about you Kevin? there. I was just occupying myself with a little engineering. ซ่อมอะไรอยู่ Miss Parvati. Parvati. You're, what, how are you? Hi. Hello. Are you, are things safe out here? How are you keeping? Great, Okay, just mate. great. I've been trying to keep stuff running, just like you. Only I'm not so... Wait, they didn't kick you out, did they? Oh gosh, no, I'm just along with this fella here. Are you from town? I mean, Madam. you don't exactly look like you're from town.
อ่าแค่อยากจะเอาเรือบิน Never heard it ออก phrased ไปนั่น in เอง such a way before. I guess we're all trying to get our ships off the ground, ain't we? เออ Sorry, I just wasn't sure if you were from town or if you were one of us. Something's been chewing at me, you see. Fact I is, don't I've got- been, well, lying. To everybody here. Camp thinks I'm a mechanical genius, but I couldn't fix a busted chair. ซ่อมอะไรก็ไม่ได้เลย อุ๊ยข้อหนึ่งเราสอนได้ด้วยว่ะลองกดดูดิหัว I'll take all the help I can get. I set my mind to learning the craft of the engineer, you see. I want to make something of myself. อยาก You ทำเหมื ever อนกัน heard of the Young Spacer's Guide to Mechanical Engineering? Comes in a set of 3. If I had my hands on one of those data pads, I could teach myself the ins and outs. Those are good. My dad kept a copy with him when he was working in the cannery. I know the old community center kept a copy. Should find another one back in town. If you could find me even one of those pads, I'd be greatly obliged. โอเค Would you? I'd be grateful. เดี๋ยวไปหาให้ ไอเม็ดเวิร์กเบนซ์ใส่หมอดปืน ประเด็นคือหมอดไม่มีอะไรใส่หมอดโอ้ได้แต่แมกกาซีน ช่างมันเถอะไม่ใช่ช่างมันเถอะอะไรนะเวทถึงไหนโซอี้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 อยู่ไหนโซอี้โซอี้นู่นโซอี้โซอี้ที่หายไปอุ้ย If you're hungry, Stefan's got supplies. โซอี้อะไรเนี่ยโซอี้เจ้านอเพจไม่อยากไปเอ็ดวอเตอร์แล้ว ไม่อยากอยู่กับกระป๋องมีชีฉันยังมีชีวิตอยู่ไปไหนไม่รู้อะไรเนี่ยจะตามหาสติลเลยเหรอแบนดิตควีนโซอี้เดี๋ยวเธอจะไปเป็นแบนดิตควีนเหรออ๋อขโมยอาหารไม่ให้นะขโมยอาหารไม่ให้แก๊งโจรเพื่อที่ว่าเธอจะไปเป็นหัวหน้าโจรโอ้โซอี้จะดูอยู่สกายเชียแล้วไอ้เควสนั่นนะหนังสือของเขาอยู่ในเมืองแล้วเดินผ่านมาละเฮ้ยวาร์ปได้ด้วย1 2มี2อ่ะแล้ว3เล่มอยู่ไหนทักมันไปนู่นก่อนไปหาโซอี้ก่อนเดี๋ยวเราวาร์ปมาได้ใช่ไหมโอเคมีเขาเรียกอะไรนะมีฟ้าทาวเวลค่อยชื่นใจหน่อย ชักปืนเตรียมยิงเผื่อมีศัตรูระหว่างทางนั่นไงศัตรูทั้งหลายเซฟก่อนเราเล่นมีเดียมละคงไม่ยากแล้วมั้งโป่งยิงอะไรอ่ะเธอโอ้เข้าหัว
เออ ค่อยดูสมเหตุสมผลหน่อย มั้งอะไรอะอ๋อเพจอ๋อแป๊บนึงนะของเก็บไปได้อยู่ เก็บไว้ก่อน หนักเดี๋ยวค่อยโยนอะไรอะกำไรโดนเก็บกำไรไว้ด้วย เนื้อ ไม่มีอะไรเลย You're fast. มีหมวกด้วยล็อกพิกสกิลหมวกทำไมมันเพิ่มล็อกพิกสกิลวะก่อนหนักปุ๊บหนักเลยนี่อุ้ยย่อยอืมเอ๊ะทำไมอันนี้มันมีอะไรแปลกๆทำไมมันต่างจากเพื่อนนะต่างจากเพื่อนก็ใส่สิแล้วไอ้นี่ก็ย่อยทำไงนะเบรกดาวน์กดคิวย่อยเกาะหนักเพิ่มอะไรได้สเตลสกิลลดลงสเตลฉันต้องใช้งั้นโยนให้เจแล้วกันเจใส่เสื้อเทคสกิลวะเจต้องใช้เทคไหมดูเปลี่ยนดีโอ้เจชุดไม่สวยเลยแพงซะด้วยนะแพงหนักเกินไปละพี่ย่อยเหอะย่อยกดอะไรนะกดคิวเป๊ะโอเคเบาละอุ้ยอะไรอ่ะeach optional อะไรอ่ะ carry too heavy ลบ body attribute เป็นถ้าหนักเกินกว่า 50%จะลบ body เราได้เปิร์กแทนเอ่อ body attribute แล้วแหมคือแบบบอดี้ก็ไม่มีอยู่แล้ว จะลบฉันอีกเออแต่มันได้เพิร์กอ่ะเออโอ้ยดิเออเออเซฟรีเจ็ค50%ตอนนี้เรามี70ใช่ไหมเราก็ใส่ได้แค่35ทำบอดี้นี่คืออะไรโดนยิงตายง่ายใช่ไหมขอสเปเซอร์ชอยด้วยขอเซิร์ชหน่อยนะ body attribute คืออะไรเออเออเออ body attribute สตริงนะเด็กไม่ได้อะมันเป็นล็อกสนิกด้วยอ่ะ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีโอเคไม่ดีไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มคือแบบมันจะทำให้เล่นยากไปสเต็งก็ไม่น้อยอยู่ละยังจะลดลงไปอีกชอบถือของอ่ะคนชอบถือของหนักๆ มันได้เพิร์กเลยนะเพิร์กมันมีอะไรบ้างทำไมกูไม่เอาเพิร์กมาแล้วก็เอาเพิร์กให้มันใส่ได้อีก50 โลวะถ้าได้อีก50 โลเราก็จะได้อีก25 โลก็เป็น35เป็น50 กว่าก็ไม่คุ้มอยู่ดีอะเพื่ออะไร เอาเพิร์กไปทำอย่างอื่นก็ยังไม่คุ้มอยู่ดีโอ้โหเอฟเต็มไปหมดเลยโจรทั้งหลายพุ่งก่อนเลยอ้าวโลโมชั่นอุ้ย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 กิมเอาเลือดเจ๊อย่าตายนะโอ้หัวโผล่เจ๊จะตายแล้วเจ๊โอ้ยยิงไม่โดนโอเคคนสุดท้ายแล้วแล้วก็เก็บบนศพซาวไรเฟิลเก็บให้หมด I don't know anybody who ever came out this far. อ้าวไม่มีใครเดินมาไกลขนาดนี้เลยเหรอเก็บให้หมดแล้วก็หนักอุ้ยแล้วก็ย่อยเดี๋ยวอยู่แล้วอันหนึ่งสเตลสกิลเทคสกิลอันนี้แล้วหมวกนี่เก็บมาทำไมเนี่ยอ๋อมัน0อุ้ยของดีป่ะทำไมมีเพชรด้วยอ่ะอยากรู้ว่าไอ้เพชรนี่มันคืออะไร DPS 60ย่อยพันธกันดาบทั้งหลายนี่ย่อยฮะขยะเก็บได้ขยะชัดๆแต่ก็เอาไปขายกระสุน Easy. ขยะซิกาเรตไลเตอร์ช็อคแคนนอนทำไมเอากระสุนมาเก็บไว้ในกล่องเล็กๆนี่มีแล้วขายได้50เก็บไว้
ปืนไลท์เซเบอร์หนักไวยังวะปืนไลท์แต่เราไม่ใช่ปืนไลท์แล้วนี่ไอ้นี่ใกล้พังขายถูกเดี๋ยวมีกับระเบิดด้วยโอเครีโหลด แล้วมันกู้ได้ปะโถงกเอ้ยฮัลโหลมีใครถังเต็มไปหมดฮัลโหลกระสุนและขยะอะไรอะกล้องสองทางไกลของปืนอีกล็อกเปิดเข้าไปมีอะไรอีแฮกอะไรสเปเชียลชอยสักอย่างหนึ่งเมื่อกี้คืออะไรไม่รู้เก็บมาซื้ออะไรสักอย่างปล้นให้หมดปล้นนะฮะด้วยความมุกทุกอย่างปล้นให้หมดเข้ามาแล้วโอ้ยฮะโซอี้เมื่อกี้โซอี้ทำอะไรโซอี้ตะโกนอะไรยากในการขายทิ้งเริ่มหนักเกินคงต้องขายอันนี้สักอันไม่ได้ต้องย่อยสิเป็นอะไรให้ย่อยอีกไหมเนี่ยต้องย่อยปืนใหญ่แล้วมั้งอันไหนหนักเกินขาย3ขายหนักได้3เหมือนกันย่อยไลท์กันปืนใหญ่ขายแพงกว่าเก็บแล้วก็หนัก ดีกว่าเราเพราะว่าไม่ต้องซ่อมอันนี้ก็ทิ้งย้อยทิ้งตัวอีเราก่อนนะขอค้นบ้านก่อนเงินขอปล้นก่อนเก็บอาหารอะไรอะเดินมั่วปล้นมีอะไรก็ต้องมิวสิกบ็อกมีเสียงด้วยดิ้งอะไรอะอะไรเอาหวานไม่รู้แต่หนักจังอยู่ไหนใครไม่ได้อีกย่อยอะไรทิ้งใส่นี้ไปใช่ไหมเป็นอันเดียวกันไม่มีมอดไม่มีอะไรโอเคเราก็ย่อยอันนี้ทิ้งเฮ้ยมาหนีมาแถวนี้หยิบกระสุน
เซฟก่อนคุย Wow, you crossed them all off, like some sort of heroic accountant running down a list. Teach me your ways. โจอี้ใช่ไหม What? You mean Adelaide's little congregation of nature-loving nobodies? I could not possibly be less interested in them. ไม่อยากไปอยู่ You, นะ on the other hand, you were a sight to behold. If I had half your skills, I'd be the greatest outlaw the coast has ever seen. อยากเป็นเอารอต้องบอก I'm great เธอ at สักหน่อยนะ clarifying. เป็นอะไรนะ เป็นคนขังที่ข้างในนี้เหรอ No. I insinuated myself into their company, see? And they didn't seem to mind one whit. เป็น I may have Bên đây bought kìa. them a few boxes of Adrena time, but yeah, I'm sure that's got nothing to do with it. เอาอาหารให้ I don't know. ชีวิตอยู่ได้ไง The vital processes that constitute the miracle of life are mysterious and unknowable. Oh, you mean around these guys? The Marauders wouldn't hurt me. They love me. I'm practically their queen. Yeah, must be my natural charisma. คริสมา ทำไมออกหนี I ไปล่ะ got kicked out of Edgewater on account of falling sick with plague and stealing some medicine to treat myself. อ๋อเป็นเพลง I แล้ว heard some ขโมย outlaws ยา set up camp in the botanical labs. I decided to throw in with them, seeing as I always wanted to be an outlaw myself. อยากเป็น Instead, what do I find? But a bunch of former workers camped out around a greenhouse. I couldn't just go back to the cannery, so I was stuck with them. I've got all the time in Halcyon. เขาส่งให้มา Why? Ah, thơ. Adelaide wants me back on garden duty or something? Thanks, but I'm not going anywhere. This is where I belong. เป็นโจรเหรอ เธออยู่ตรงนี้ไม่ได้ไม่อะไรนะ ไม่แฮปปี้หรอก อาหารก็ไม่ดีไอ้พวกนี้ก็แย่ แล้วก็ไม่มีดราม่าด้วยนะ And no serial dramas. I've been thinking about going back. I just gotta know if Lord Cavendish really is the masked marketeer. I'll take my stuff and head on back, I suppose. Grace is gonna be glaring knives at me, so I've got that to look forward to. จึงจึงอะไรอ่ะได้เกียร์ฟอร์ยกเป็นคอมโพเนียนให้เลเวลอัพแล้วได้เพิร์กด้วย ไปที่คอมพิวเตอร์เพจแล้วก็ไปดูว่ามีเพิร์กอะไรบ้างปาเลียเพิร์กเวทเทลเดดแกรันตีฮะเอาอินคีสกับทีคีสเพิ่ม engineering เมื่อพาวตี้นั่นแหละพาวตี้เดี๋ยวนะคือมันเลือกได้อันเดียวใช่ไหมนี่เลย engineer นี่แหละคอนเฟิร์มแล้วเราก็ได้สกิลเทคสเตลเลนที่ได้ชิปไม่เอาเทลเทคไดอะล็อกดีเฟนซ์มาดีเฟนซ์ไม่เอาเดี๋ยวดีเฟนซ์ไม่ต้องโดนยิงก็ตายแค่นั้นแหละง่ายๆไดหรอก
ดี๋ยวนะปิ๊กนับไปก่อนนับเท่ากันไปก่อนปึ๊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 ใส่สเตลเทคครับ อันนี้อัพพายไงต่ออ่ะแล้วก็กลับไปบอกใช่ไหมกลับไปบอกว่าเธอปลอดภัยแล้ว แต่ก่อนอื่น เพื่อไม่เสียเวลาไปที่ตามหาว่าไปตรงนู้นหน่อยตามหาหนังสือ3 เล่มเพื่อไปสอนเอนจิเนียริงให้คนนั้นไอ้พวกนี้มันเกิดใหม่ไหมโอเคเทปเป้าเล่ม 1ยิงตายหมดแล้วใช่ไหมยังไม่เกิดใหม่นะโอเคแล้วชั้นบนอยู่ไหนฮะมีอีกเล่มเหรอนี่มันออกข้างนอกยังไม่ได้เก็บหมดเหรอเก็บแต่ว่าตรงนี้มีที่ขายของนี่เป็นดิ้งแมชชีนขายขยะขายให้หมดปุ๊บหงนี่มันอะไรลองกันขายไปเกะกะขายสิเอากด E ขายหรือว่าเก็บไว้ดีวะมันไม่หนักเก็บไว้เถอะไฟฟ้า1พื้นนี้ขายไปเลยขายของดีอ่ะเดี๋ยวนะ energy 200ของมันดีใช่ไหม50ใช้ไฟด้วย25 คูณ 3ก็คือเป็น75ใช่ไหมเฮดไฟซะหน่อยยิงทีละ3อ่ะแล้วซ่อมไม่ซ่อมอ่ะขายเลยนี่ขายไปยิงทีละ3ไม่เอาขายครับไอโซโลแกนคุณเอาไปทิ้งเถอะขายแล้วกันใช่ละอันนี้เอามาทำไมก็ไม่รู้บิ๊กแอ็กคือมันมีรูปอันนี้ด้วยอ่ะมันเดี๋ยวนะว่างปืนนี้ DPS น้อยทำไมอ่ะทำไม DPS มันน้อยกว่าไม่รู้เราเอาดาเมจต่อหน้าคนงกครับคนงกกระสุนดาเมจต่อหน้าเท่านั้น ไม่สน DPS ต้องขึ้นชั้นบนใช่ไหมแล้วชั้นบนมันอยู่ทางไหน
ฮัลโหลหลงนี่ไงเล่มหนึ่งไม่เก็บหรอโหลดกลับที่เดิมออกข้างนอกได้อีแป๊บหนึ่งนะปิดพรีวิวอยู่ในเมืองเหรอวาร์ปเข้าเมืองไม่ใช่วาร์ปไปฟาสทาวเวลเล่ม 2อยู่ตรงโน้นแล้วเล่ม 3อยู่ไหนล่ะเดี๋ยวนะ You tried the best, now try the rest. Spacer's choice. ครับสโลแกนเทรด Coming right up. ขายลืมขายพวกขยะขายต้องขายลืมแล้วพอดีเพิ่มขึ้น30 วิโอ้แอลกอฮอล์ขายทิ้งเลยเลนเวพอนลบลงนี่อะไรอะสเวอ๋อ 0.5 เองบูดาว ability ไม่ได้ใช้เปล่าวะไม่ใช้อ่ะทำเทดีข้อทำดีชาร์จลดลงเบดเฮลตรงๆนะพวกบัฟนี้ไม่เคยใช้เลยในเกมนั้นอะไรที่มันหนักก็ขายทิ้งเดเมจมีเอาไว้หน่อย เวปอนเอ็กเทนสปีดมูเมนต์สปีดไม่ขายเหอะเมื่อเรทเกาะเพิ่มขึ้นเนี่ย My Attribute ไปก่อนสเวคุมปืนได้อยู่แล้วพวกนี้เป็นอาหารเพิ่มเลือดรีเจนขายเหอะนี่หิวเลือดโอเคบทเกาะไม่มีกลับบ้านไม่ใช่กลับบ้านสิเอาเรียกว่าหนังสือเล่ม 2อยู่ชั้นบนอีกตามปีนโป๊ะใครก็ไม่รู้ ปีนลงต้องกดเอาเนาะเป็นยิงไม่ชีนแองไปป่ะแพงจริงเพราะอันนี้มันหนักด้วยนี่โอ้มีเลยเวปอนเฮ้ยแต่มันแพงว่ะครับขายไปอันนึงก่อนบาเรล
ดิคอนดาเมจไม่ใช้เราจะใช้เอ๊ะแต่ควรจะเก็บไว้ใช่ไหมแย่ช่างมันเจอรอบหน้าเดี๋ยวค่อยเล่ม3อยู่ไหนล่ะอยู่ในแคนารีแน่ๆเลยโอลี่ยูเป็นที่ไม่ขี่กันละ Sorry, I got a lot to do. อ้าวเข้าไม่ได้เหรอทำไมเข้าไม่ได้อ่ะอุ้ยเดี๋ยวแต่ว่าเป็นปลาโกงกันชัดๆอุ้ยของดีไม่เดินออกมาข้างนอกอ่ะเอาเป็นว่านะแมปแล้วก็เอ้ามีออกทำไมมีเควสออกข้างนอกได้อ่ะอันนี้คือให้คนอื่นอันนี้คือให้ไอคนนี้แล้วข้างนอกนี่คืออะไร Wish we had some better rations. Nothing I can do about that. อ๋อโอเคนี่คือให้คนอื่นและนี่แค่ให้คนที่ให้เควสเรา Oh, sweet merciful law! A marauder's in my domicile. ไม่ใช่มอเตอร์เว้ยเฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยไม่ใช่มอเตอร์เหรอ Oh, wait, it's just you. Nearest killed me with fright. ก็สอบไว้อะ I know I ain't hallucinating. เอาเงินให้ได้ You ด้วย need something? เอายามา Let's see it. เอายาให้เลย Don't keep us waiting. เอาไปเลยมีแพ้ยาด้วย I don't know what that means. Is that some sort of medical condition? Is my plague getting worse or something? โอเค Sweet life-giving nostrum. The first hit's always the best. Scratched together all the bits I had around the domicile. It ain't as much as you deserve, but it's all I got. มีเงินด้วย Special Choice Reputation Increase นั้น You're wringing the blood out of me. Here, you can have whatever's in my pockets. เอาตังค์หมดเลยเยี่แล้วเจีย I've got some time.
เคทำไมเควสไปทางนู้นเลยอ่ะเควสอ๋ออันนี้เควสออกข้างนอกปึ๊บมันออกข้างนอกหมดแล้วแหละอยู่ตรงนู้นหมดเลยมากกว่า2เควสไม่ได้เหรอโอเคแมปมีเสียงอะไรแผลบนั่นไง Here they come! เฮ้ยมันกระจายด้วยว่ะไม่แกเป็นผงขี้เถ้าไปแล้วแต่ก็ยังอะไรนะมีของอยู่โอเคอะอย่างน้อยก็มีของอะ รีโหลดตรงนี้คืออะไรอ่ะเขาเรียกอะไรนะคอนเทนเนอร์อุ้ยไม่อะไรอ่ะจำไม่ได้ละอ๋ออะไรนะมาตามหาคัมภีร์อะไรสักอย่างเอาไปซ่อนในถ้ำฮัลโหลกับระเบิดอ้าวยิงไม่แตกฮะเดินเข้าไปแล้วเดินออกง่ายกว่ายาแค่ฉุนปิกล็อกด้วยกดเก็บเอาไปขาย Easy. เดี๋ยวนี้ไล่ไม่ชินกันโอ้ขยะเปียกแล้วออกไปที่ไหนทำไมต้องออกมาทางนี้ด้วยเนี่ยอ๋อมีเป็นจุดมาร์กไว้เลยแฮะกินอะไรแบบปิ้งเดฟอะไรอ่ะงูหรือปิง I've always wanted to poke around in here. เนี่ยประตู Unexpected noise identified. ใจเย็นหุ่นใจเย็นหุ่นสุดยอดเลยแล้วเควสก็อยู่ที่เดียวกันเป็นเมนเควสก่อนอุ้ยหุ่นตดขึ้นสะพานบวกเลยไหม
Processing. เซฟ Here we go! Down they go! ฟ้าคือจุดอ่อนแต่ละคนเป็นไรไหม I know. เฮ้ยยิงลอดช่องน่ะคูเลตแทงโอ้ตบปีเอ้าไอเราก็เดินมามันก็เจอจริงอะนะ โอ้ย มีทางรอดของไอพวกอันนี้ด้วย ขุดไอ้อะมอดต้องแฮกด้วยเหรอ You're fast. ประตูน่ากลัวว่ะเป็นยิงไม่ชินขายทิ้งจังอ๋อกดแซดก็ได้นี่ขายทิ้งอะไรไม่รู้ทิ้งขายทิ้งขายทิ้งขายทิ้งครับสเปเชียลชอยครับเข้าใจแล้วครับโอ้เนี่ยเอกสกิลเนจี้แคเนเตอร์ขยะนู่นนี่นั่นเศษคือโอ้ยปืนกระจอกเว้ยมันหันช้า เข้าข้างประตูไม่ใช่เหรออ่ะเปิดไม่ได้ปืนลั่นแบบตั้งใจนะครับเมื่อกี้ หมายความว่าไงว่าปืนลั่นแบบตั้งใจต้องบอกว่าเทสกระสุนเวทออฟถามจริงไอ้ปืนนี้มันควรจะดีนะเว้ยแต่แม่งยิงไม่เข้าหายเอากด E ลืมครับสเปเชียลชอยเราต้องเข้าไปข้างไหนเข้าไปประตูหลังจงอย่าเข้าประตูหน้าเซฟก่อนเข้ากักถ้าเอ๋ The control room should be ahead somewhere and a touch to the right. I hope we're doing the right thing. ปืนเถอะโอ้ยปิ้ว Searching for unauthorized person.
Energy Beam ไม่ใช่บีมอะบอลไหนๆกันนั่นละดูเควสไอ้นั่นไหนอยดิตายซะหุ่นยนต์ออกข้างล่างอุ้ยเข้าไปไม่ได้ต้องมีคีย์การ์ดก่อน Great work. เทอร์มินอลมีอะไรได้โรบอทอ๋ออัปเกรดเควสเฮ้ยไอ้ที่เข้าช็อตกันมันต้องดีกว่าไอ้ปืนนี้แน่มันใช้ไรมันดีกว่าจริงๆแหละมั้งไม่รู้เข้าไปไม่ได้ล็อกพาสโค้ดฮะอ๋อคงอ่านเมื่อกี้อ่านมันผ่านไม่ได้ดูแค่เหมันต้องคัดสีด้วยเหรอเข้าครั้งนี้ไม่ได้อีเซลแอปเปิลปาร์ตมีศพตรงนี้ด้วยแล้วเนี่ยปีเตอร์เอาหมดเพิ่มดาเมจอาวุธเมลีใช่Beginning. ยิงเข้าข้างเฮ้ยนี่คืออะไรเซฟก่อนใช้โอ้กูนะครับหลงไงเชฟเอ๋บางครั้งออกไม่ได้อยู่ดี hacking too low hacking too low
พี่แพ้หลอก2-3อะไรสักอย่างหางข้ามวอลลุ่มชีอยู่แถวนี้นั่นไงโอ้กระสุนเยอะเลยเฮ้ยปลดล็อกเปิดเซากันดารินวันนี้นั่นและแล้วเราเปิดไอจุดเมื่อกี้มันจะมีปัญหาอะไรไหมอุ้ยเอฟแหละแค่22%อ๋อต้องไป Active Switch โอเคเพราะว่ามีอะไรก็คือเมื่อกี้เราก็ไปกดสวิตช์อันหนึ่งแล้วใช่ไหมก็ต้องลงอยู่ดีเซฟแล้วก็ไปต่อ You're not real. You're not real. ไม่ใช่หมายความว่าไงไม่ใช่จริงไม่ใช่จริงฮัลโหล You're not real. You're not real. ฮัลโหลมีคนอยู่ข้างล่างแน่ๆแต่อยู่ตรงไหนล่ะแฮก Nicely done. ไปพาร์ทอะไรสักอย่างเบิร์กเบนอุ้ยถ้าไปทางธรรมดาล่ะโอ้โหปิดเลย
Mind the steam. You're liable to get scalded. ไอ้เอ๋ไหวอีกก่อนนะ Where'd we go? If we send the power to Miss McDevitt, what happens to the veil? Where are we headed? He's just interested in fixing stuff. He always used to follow me around, asking me to explain what I was doing. Like a puppy, kinda. Thomas always listened to me. Never said I was odd, never tried to... I just want to think of him like that. If he wants to learn about engineering, we should help him get those data pads he wants. I'd like to do that for him. โอเคซ้ำละรู้สึกจะซ้ำเหลือเกินพระเจ้าปิดท่อซะเปลืองแก๊ส ได้เหรอเก็บหน้ามีศัตรูจำนวนมากโอ้ยยิงไม่โดนแต่เอ๋อุ้ยโดนยิงสวนแล้วได้อยู่ เก็บของมันมีอีกตัวที่มันสไลด์โดนยิงสไลด์ไปอะช่างมันตายกันหมดไม่หุ่นยนต์มันก็น่าจะบอกในเพราะจามวายน่าจะมีบอกในข้อความคอมพิวเตอร์ที่คนเมื่อกี้แหละเมื่อกี้มีคนอยู่คนหนึ่งไม่ใช่หรอเดี๋ยวสิยังไม่กดสิขอไปดูคนหนึ่งหน่อยล่างอ่ะYou're not real. You're not real. เอฟโตมีผู้รอดชีวิต
อุ้ยคอนมีครีมด้วยฮัลโหล You're not real. You're not real. Get away from me, Phantom. Shoot. Scram. สันดี Most people? But I'm the only one left. No. Remember your first rule, Higgins. No arguing with the Phantoms. See? See, Higgins? This is why you must always boil your sprats before ingesting. เกิดอะไรขึ้น Clearly, I mistook you for one of the phantoms of my imagination, which terrorized me on occasion. Chester D. Higgins. The D Higgins. stands for definitely not insane. I use it as a reminder. ดีคือจะไม่ได้อะไรนะทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย Oh, Higgins has been many things over the years. Sprat Wrangler, Saltuna Critic, Aetherwave Personality, Chairman of the Board, Galactic Defender, Sisty Pig Tycoon. โอเค I've come a long way for someone who started off as a simple engineer right here in this plant. โอเคคุณเป็นเอนจิเนียร์ I specialized in automechanicals, drones, sentries, repaired them, maintained, upgraded, did it all from my old workroom just over in the next section. เกิดอะไรขึ้นล่ะ Look, I don't want to fall into any trouble with the mechanicals. If they wise up to our plans, they will come for us. With prodding irons. อัน You know, แก้ได้แห you ละ remind me of myself back when I was an intergalactic adventurer. I discovered a flaw. Their hostility levels were hardwired to maximum. There's no changing that, but you could rewrite their targeting protocol so they attack each other instead. มีใคร Yes, แก้นะ that's exactly it. I see you're also versed in the noble art of mechanical engineering. There's a behavior control terminal in the other room. It should have options to change how the mechanicals act, including whom they shoot at. Oh, that reminds me. You'll need my passcode to access the behavior control terminal. Here, let me just write it down for you. เนี่ยพาโค้ด The tail. ขอถามหน่อย Definitely start with the tail. If you're feeling adventurous, the ears are a particular delicacy. เดี๋ยวโอ้โหเกิดอะไรขึ้นนะ Mechanicals lost their bolts. Opened fire on anything that moved. It was pandemonium. ทำไมไม่ตายล่ะ เกิดอะไรขึ้น You เนี่ย mean why did the mechanicals go on a murderous rampage? Same reason any of us do, I suppose. The voices told them to do it. I was on cleaning duty at the time. My old boss had me scrubbing pipes when the killing started. So, as usual, I missed out. ทำความสะอาดอยู่เว้ยทำความสะอาดท่ออยู่ ก็เลย ก็เลยรอดชีวิต Jimmy'd opened the vending machines. That lasted a good couple of months. Eventually, I had to resort to more unconventional means of filling my insides. โอเค ไปดีกว่ากินอะไรสักอย่างอ่ะImpact Hammer คือจัดเลยดีกว่า แล้วเขาก็ Impact Hammer เหมือนกันแหละโหถือขึ้นมาดังเสียงกลับขึ้นอ้าวอยู่ข้างล่างเหรอ เดินผ่านไม่เห็น เกือบแล้วเกือบแล้วคนยังไม่กดอยู่
ในใจคุยก็คือเรายิงหุ่นไปหมดแล้วอ่ะไม่จะเป็นแล้วที่ต้องอะไรนะเปลี่ยนโปรแกรมมันเออเอ๊ะหลงอะไรนะปิดท่อคิดถูกแล้วอยู่ไหนข้างบนชั้นบนดีอุ้ยรั่วมันรั่วมันจะไม่เป็นปัญหายังไม่รั่วอย่างนั้นแหละเย็บหนูอ๋อสปานี่คือหนู Once we do this, there's no going back. Hey, mister? เฮ้ย Look, I know you want your power regulator and all, but I just gotta ask you. ใครจะถาม Do you understand what you're about to do? ก็ขอ opinion หน่อย I don't think you should cut off Edgewater's power. I think it would be cruel. I'm sorry. That just sort of came out all at once. Edgewater's hurting. We've been losing workers year after year, and corporate hardly ever sends replacements. There's barely enough salt tuna to fill our bellies anymore. But the town's got some good people in it. Decent, hardworking folk just living their lives the only way they know how. They don't deserve to be punished. That sure sounds like Mr. Thompson. If he was standing here, I imagine he'd remind us of how we're all one big, happy Spacer's Choice family. In Mr. Thompson's eyes, those deserters are still part of the Spacer's Choice family. The family must work together in order to survive. I hate to say it, but I think Mr. Thompson's got a point. Unless those deserters come back, Edgewater's as good as dead. Cutting off their power might be the only way. ดีเซเตอร์ต้องกลับแล้วดีเซเตอร์ Miss ล่ะ McDevitt's built something beautiful. Somehow she's talked the ground into giving life again. It's plain to see she's made the Vale a better place. Fed the hungry, tended the sick. Gave a home to those that had none. But Miss McDevitt delights in Edgewater's suffering. She wants to hurt the town. ก็คือ Do you really want to be party to that kind of hatred? โอเคก็คือเมืองอะถึงมันจะเป็นเมืองของอะไรนะบริษัทก็จริงแต่ก็คนก็ต้องอะไรนะคนก็ทำงานอย่างเรียกว่าขยันขันแข็งก็แค่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปแต่คนที่หนีไปอะมันก็ทำให้มีผลเสียกับเมืองถึงแม้จะหนีไปอะไรนะถึงแม้จะหนีไปเขาเรียกว่ามีชีวิตอยู่ด้วยต้นไม้อะไรก็ตามแต่มันก็คือคนหนีเนาะ Sorry, I didn't mean to babble on like that. I felt like I had to say something. ใช่ Really? ต้องขอบคุณ I mean, wow. อย่างน้อยก็ได้ Thanks. No one's ever told me those words in that order. อย่างน้อยก็ช่วยให้ตัดสินใจง่ายขึ้นไปเลย redirect power continue ไปที่ Edgewater ตึงตึงเกิดอะไรขึ้นอ่ะอ๋อพาสเวิร์ดนู่นนี่นั่นปึ๊ก
1 3 ก็เลน1แล้วก็เซลอีก1เทค1แอปพายและเปิร์กก็เพิ่มขึ้นดาเมจยิ่งฟอร์เยอะดาเมจยิ่งเพิ่มนี่แหละออกสปีดหมายถึงเขาสปีดด้วยเปล่าวะถ้าไม่ใช่เขาสปีดตัวนี้ชิมหายเลยนะมารวมเป็นสปีดในการอันนี้ได้ใช่ไหมเอ้าเปิร์กโอ้ดูงี้เก็บเปิร์กอันนั้นเมื่อกี้ไว้ดีกว่าโอ้พออะไรนะโอเคช่างมันเถอะถือว่าผ่านไปแล้วเราต้องการเรียกอะไรนะต้องการอันนี้มากกว่าอ้าวอ๋อยังไม่ได้เข้ามาหยิบกระสุนไม่เชะไปเชื่อช้อยนู่นนี่นั่นไม่รู้ขี้เกียจอ่านอะไรอ่ะนี่แลนเชอร์เอาไปขายไม่มีกล่องล็อกอะไรในห้องน้ำห่วยโดดลงเหอะมันจะเป็นต้องปีนด้วยเหรอแล้วออกทางไหนตรงนู้นได้อยู่เนาะคือเป็นไงล่ะไฟมีไหมHope Adelaide's okay. Everybody keeps staring at me. It's not my fault the power's dead. เอานี่ไป No kidding. Really? Well, which one? ทั้งหมดเลย Look at that. Building a computing machine out of Spectrum potatoes, a primer. I'm just glad it survived all these years. I appreciate you going through all that trouble. In fact, I put aside something special on the off chance that somebody'd search out those data pads for me. ยังมีอี Don't ก keep me in suspense. เล่ม2 Ain't that just ironical? If I'd worked a little longer back at the cannery, I might have found this myself. 2 whole data pads? Be still my beating heart. Oh, almost forgot your payment. เงินมาก็ยังมีอีก Don't keep me in suspense. เล่ม The geothermal plant? Now that is just incredible. You really went exploring down there?
Adelaide always told us it was swarming with hostile mechanicals. That's a complete set. All ได้ทั้ง three เซต parts. I'm gonna be the greatest engineer Halcyon's ever seen. Aside from you, Ms. Parvati. I swear, I'll do you proud. I'm glad we could help, Thomas. I've been saving something for you. Just a little contraption I found. Should fit right into your outfit. อะไรอ่ะมอดเหรอได้มอดเหรอได้มอดใช่ไหมสตันมีดีเอ็กแฮกเกอร์โอเคเป็นอีกคนนะ Marauders can't see us in the dark. Wild canids, on the other hand. คัม We แบ็ก didn't แล้ว always get along, but I'm glad to know she's safe. What happened anyway? เกิดอะไรขึ้น You pretty much did my job for me. Least I could do is pay you for your trouble. ได้ไหม Let me know if I can do something for you. กลายเป็น AP แหละพุทเซฟแล้วก็คอนวิทให้กลับอะไรนะให้พวกมันกลับไปทำงานแล้วมิสเตอร์แอนเดรียข้างในอ่ะกดผิดเฉยๆให้ตายเหอะ Home is where the heart is. Marauders took that saying a little too literally. I think you did the rightest thing you could sending the power back to Edgewater. A lot of people would have suffered otherwise. People I care for, even if they didn't care much for me. โอเคเดินอ้อมหน่อย Zoe says she fought her way out of a marauder camp with her own bare hands. Nothing. With the power gone, we've got to conserve our supplies. ไม่ขายแล้ว I don't know how much longer we'll last without power. I don't know what you did to talk some sense into Zoe, but I appreciate it. สวัสดีครับกิกาเกตเป็นโอ้โหเพิ่มเป็นกิกาแล้วเหรอ I don't know how much longer we'll last without power. I don't know. I don't know how much longer we'll แล้วต้องไปคุยกับใครแล้วล่ะ last without power. อยู่ข้างล่างนู้นเหรอ เขากลายเป็นร่างสองแล้วว่าไง That's the thing about growing old. อาจจะเรียน Your eyes start to fail. Elsewise, I would have seen you for the snake that you are, chopped you into pieces and roasted you on a spit. ใจเย็น This is ป้า all you're doing. Cutting off my power, killing off my garden. Without refrigeration, my food will spoil, and my flock will starve. I want to ask you this in private, away from the eyes of my flock, so they do not see me lose my temper. Tell me, why did you do it? ทำไมต้องทำอย่างนี้ล่ะ You Reed, wantอยาก my ได้คน flock wasting their lives in that cannery? Fine. Go and talk to them. Go talk to Grace and Thomas. Look them in the eye and tell them their life here is over, and the only thing left to do is go back to Edgewater. This is now your responsibility. And you tell Reed Thompson that I will never return to Edgewater. ป้าไม่ย I อม would กลับ rather วะ die among my flowers than live under his management. อ่า
ทำไมต้องโกรธขนาดนี้ My son worked in that cannery. When the plague started coming, he ผ was ม one อี of โว the first to fall กลับร่าง sick. เดิม We had a store of medicine locked away. มีอีโวกลับร่างเดิมได้ Reed ด้วยเหรอ refused to treat him. Said my boy didn't deserve treatment. Said the medicine would have been wasted on him. So I buried my boy in the cemetery, gathered my belongings, and left. คือลูก That's as much of the story as you need to hear. ลูกป่วยแล้วก็นะ ยา นั่นแหละ ยามันไม่หมด กับพี่เอ็ดวอเตอร์เธอ As long as Reed is still in Edgewater, I will not return. Those are my terms. เดี๋ยวจัดการรีดก็ได้ Offering to cross Reed off, huh? This some sort of twisted reparation for what you've done? Or you just looking for a chance to sow some chaos? Kill Reed if you must, or talk him into leaving if you can. He and I are not sharing the same four walls together. อยู่ในห้องเดียวกันไม่ได้แน่นอน Tell Reed that I can make his people healthy again. I can end their plague. Start a new garden right in the cannery. 3 square meals for every man and woman in Edgewater. Tell him how I've made the vale bloom again. The soil has whispered its secrets to me, and I alone know how to breathe life back into the earth. The secret is human corpses. เดี๋ยว I've been grinding them up in my fertilizer for years. Marauder, worker, don't matter much to me. The human body is rich with nutrients. เดี๋ยวนะ แล้วถ้าศพหมดล่ะ Edgewater Cemetery's got corpses aplenty, enough for a generation's worth of crops. โอเค ใช้ศพเป็นเขาเรียกอะไรนะปรุงปุ๋ย Sorry. I'm just trying to figure out what to do is all. ไป I've เก็บ been วอเตอ thinking ร์ about going back. I'm not much use to anybody here. I get sick thinking about working at the cannery. I can't do that again. ไม่อยากอยู่นะก็ไม่ต้องทำในที่แคนารีดิไปเป็นเอนจิเนียร์แทน You know something? I think you're right. The town could use another engineer, and I'm on my way to becoming one. ปุ๋ยชีว I ภาพ could do a lot of good in Edgewater. Maybe even keep a garage of my own with a little workbench and my very own toolbox. กลับไปเป็นเอนจิเนียร์แทน Adelaide's never gonna forgive me. Not in 100 years. I go crawling back to my old life in Edgewater, and I'm as good as dead to her. ทำไมอะ Adelaide hates Edgewater, hates everything Edgewater stands for, hates what that town does to people, what it did to her. We're the nearest she's got to kin. We go back to Edgewater, we may as well have stuck a knife in her heart. ก็เดี๋ยวนะก็ออกต้องทำไงดีนะ Leave Italia behind เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปคุยรีดไปเถอะเอ Are เวอ you ร์เตอร์ sure about this? If we head back to Edgewater on our own, Adelaide won't come with us. She'll stay here and curse us till the end of her days. โอเค You know where to find me. เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแล้วกัน ต้องไปพูดกับไอ้รีดโอเคพวกนี้เขาไม่ฟังเราแน่นอนเขาฟังแต่หัวหน้าเขาปุ๋ยชีวภาพแบบตึงๆสินะชีวภาพเกินใช้ศพใช้ศพมนุษย์ด้วยนะขอค้นสิขอค้นดูใน
สวนแกดิโอ้โหสุดจริงวิตังขโมย ว้าไปคุยกับรีดเฮ้ย อะไรปิว อ๋อ นก นึกว่าเข้ามาปุ๊บจะเจออะไรปิวแปลกๆแล้ว นกบิน เอฟแล้วกดคืนได้ทำบรรยากาศเต็มที่ แล้วมีการบอกด้วยนะอะไรนะศพในเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าศพหมดก็ไปหาใช้ศพในเขาเรียกอะไรอะเซเมเทอรี่ในป่าช้ามารีด This is a fine day, friend. Power flows through our town like a cool stream of water. ได้พลังงาน I แล้ว trust Adelaide's people have seen their way to reason. So, when can I expect them back at their posts? ก็บอกแล้วแต่ว่ายังไม่กลับมาถ้าลีดยังเป็นหัวหน้าอยู่ Then we are at an impasse. Stewardship over this town has been entrusted to me by Spacer's choice. I am not perfect. I have made my share of mistakes, but I have done my best for this town. I have been holding this town together with both hands. You can't just expect me to leave. I am a Spacer's choice man. My father was a Spacer's choice man. Edgewater may not look like much to some buttoned-up freelancer, but it is my home. แต่ก็เป็นบ้านของฉันนะ I don't believe you. Plague's a reality of life. Best treatment is a good work ethic. เดี๋ยวเพลงมันต้อง You are disparaging our parent company, and it is not appreciated. We are a Spacer's Choice Saltuna cannery. We eat Saltuna here, and only Saltuna. กินแต่ซอลูน่า มันได้ที่ไหนเล่ามันต้องกินอย่างอื่นด้วย The Saltuna has been bland ever since Adelaide left, and we don't get as much Saltuna these days, so we've had to improvise to meet quotas. We've added wood chips, some mushrooms, bit of sand, some canid bits in our processor once. It all tastes like Saltuna in the end. เดี๋ยวมันไม่ได้ ใส่เศษไม้ใส่ทรายใส่นั่น Health is a state of mind. มันไม่ได้ friend. ไม่ใช่มัน One's body สุขภาพมันไม่ใช่แค่ one's work ethic and attitude. Now listen, ไม่ได้ I เฟ้ย do not know what pretty rhetoric Adelaide has fed you, but plagues are a simple fact of life. อะดรีนาลินอะไรนะ สามารถปลูกอาหารได้ถ้าเธอกลับมาเอา You'll excuse me for being skeptical. How exactly is Adelaide growing crops in barren soil? บอกยังไงอะเธอใช้ศพของมนุษย์ในเป็นปุ๋ย Adelaide has been using dead bodies in her fertilizer? That's, come to think of it, that's a stroke of brilliance. What a remarkably efficient solution. Recycling Spacer's Choice property long after its date of expiration. I was wondering about those missing bodies in Silas's cemetery. เห็นด้วยเฉยเลย
เคอะถ้าอยากได้เอเดเดนก็อะไรนะไอลาออกเถอะ So Adelaide wants me gone. Trade my life for the life of the town. You understand what she's doing. If I leave town, I'm as good as dead. If I stay, Edgewater will die of attrition. Adelaide has discovered some secret cure for the plague, and she is holding my town ransom. ก็ทำตามที่คุณต้องการนะฉันไม่ใช่คน You're right. I am being obstinate. If the best thing I can do for this town is to stand down, then stand down I shall. ยอมออกเฉยเลย If Adelaide's found a way to feed her people and cure the plague, then she deserves this office more than I do. I won't stand in her way. My life here is ended. Give me a little time to settle my affairs. I'm sure Adelaide will be glad to see the back of me. จะทำอะไรต่อล่ะ I might have put in for a transfer. It's a big colony. Spacer's Choice has other towns. Now, I couldn't show my face in any of them. ทำไมล่ะทำไมไม่ไปหมดล่ะ No such thing as an honorable resignation. Suppose I could find a place outside the walls, or put in for early retirement. เดี๋ยวไม่ใช่สิไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้ Adelaide's found a cure for the plague, and she knows how to tend a crop. She's what this town needs. I've always tried to do right by my town. It has never been easy. ก็คือไม่บริษัทนี้ไม่มีอะไรนะ ไม่มีลาออก ไม่มีการลาออกโดยเขาเรียกอะไรอ่ะไม่มีการลาออกด้วยตัวเอง ถ้าออกคือต้องตาย แล้วไอ้หัวหน้าเมืองก็ลาออกก็ได้ถ้าเมืองรอด ก็คือต้องไปทำอะไรให้อันนี้แน่นอนนั่นก็คือต้องตายแอนดาริน Look at that. The snake's come back. ใช่ฉันกลับมาแล้วลีดอะออกมาแล้วไปที่เอเวอร์เทอร์ Never thought I'd see the day that Reed บริษัทร้ายจ Thompson ริง abandoned his post. Suppose we all have a breaking point. Suppose it's time our flock made our way back to Edgewater. ๆกลับไปที่เอเวอร์เทอร์ We must tend to what remains of the town and carry on with our lives as best we may. You're vexing to me, you know? Injuring us with one hand, helping us with the other. Here, I'm giving you something to leave us be. It's a ransom, you understand, not a reward. You're telling me you did all this just to put me in charge of Edgewater? Stranger, you are some kind of twisted. ไม่เกี่ยวหรอก I might turn that old cannery into a garden. Got ourselves a whole cemetery bursting with bodies. I need some time to gather my personals. Long walk back to Edgewater. Got a considerable burden to carry. เดี๋ยวนะ มันจะกลับไปไกลไหมเนี่ย อยากรู้อีกเลยอะหรอกอะนี่คืออะไร นี่คืออยู่ที่ไหน ฉันอยู่ที่ไหน อ๋อ ก่อนวาร์ปโอเค
อุ้ยหลงวังวัง Look at that. This. สคริปต์ Suppose it's time. You're. ฉันอะไรนะ ฉันทำปัญหาฉันก็อยากทำให้มันถูกต้อง This don't put us on even footing, you understand. But it is a start. I might turn that old cannery into a good. I need some time to gather my personal. โอเคครับเราต้องคุยกับพวกนี้ไหม Sorry, I'm just trying to figure out what to do. กลับไปแล้ว Adelaide said that? Was she sober at the time? I never imagined she'd step foot in Edgewater long as Reed ran the town. กรีด Something ไป must แล้ว have changed in Edgewater. Adelaide's good as family. If she's going back, so are we. กลับหมดโอเคDon't see why Thomas can't just get the generator up and running. Something I can help you with? Never liked Reed much. Can't say I'm sorry he's gone. โอเคไม่ชอบรีดอยู่แล้ว ไม่เสียใจหรอกที่เขาไปpower regulator นี่ไงอ๋อเธอนั่งทับไปเลย เก็บ pick up ได้แล้วเราจะกลับออกไปจากอะไรนะดาวนี้สักทีแต่ว่าก่อนอื่นไปไซด์เควสให้หมดก่อนบอสนี่คืออะไรเควสเฟลเหรอกลับเมืองงัง Had your rations yet? ไปที่โบสถ์ You think corporate's ever gonna visit? แล้วก็บอกหลวงพ่อว่า It's a ได้ fine หนัง new สือ day in มาแล้ว Edgewater. The cannery hums, streetlights and faces glow. I suppose this means the two of you were able to sort out the matter? ใช่คิดว่าเป็นทางเลือกที่ดี The แล้วแหละ greater good can be difficult to determine. None of us can know the effects of our decision in a year, or 10, or 100. Take comfort in the fact that your choices are always, ultimately, in line with the grand plan. ได้หนังสือไหม Wonderful. This is fantastic. Well worth all the sacrifices I... Wait. เกิดอะไรขึ้น What the fuck is this? Is this French? I can't fucking read French. It's a law-forsaken joke is what อ่าน it ภา is. ษาฝรั่งเศสไม่ได้ I was so high and mighty, preaching to the yokels about following the plan, while fighting it at every turn. Overreacting? Do you have any idea how many years I spent in... No. You couldn't possibly know, could you? ไม่รู้หรอก I've spent my life searching for the keys to unlocking the secrets of the universal equation that underlies the plan. I had hoped this book held some of those answers. I became so desperate, I even got myself assigned to this plague-ridden backwater to find the damn thing. All the time and suffering I've spent. หาหนังสือ Wasted. หนังสือมีอะไรนะหนังสือมีความลับอะไรล่ะ The author had some interesting theories about man's perception of reality that I thought could be applied to our attempts to decipher the plan. Unfortunately, he was also one of the founders of the philosophist school of thought, so the book is banned in this colony. philosophy
คืออะไรอะ Philosophism's a false religion that stands in contradiction to almost everything we know to be true. They believe all is chaos, in stark contrast to OSI's belief in the plan. ใจเย็น But most of the philosophist perversion of Bakonu's thoughts came more than a century after his death. The story of my life. Most lay people are not aware of this, but we've not discovered any new insights into the plan for a long, long time. ไม่เจอ I had an idea that we should welcome the truth, no matter where we found it. I had the worse idea to share my thoughts with a superior. And that's how I ended up assigned prison duty, where I was fool enough to let an inmate bend my ear with stories of an original Bakonu journal. But that's neither here nor there. What I need to do now is to find a translator, obviously. But to do that, I'll first need to secure transport. You have a ship. Perhaps I could make myself of use to your crew. จะมาด้วยเหรอ โอเค ไปด้วยกันก็ได้ Certainly. I already gave you most of my money, but I can offer you free spiritual counseling, and I'd be happy to watch your back. I'm pretty handy with a tossball stick, or any blunt instrument, really. I'm also a passable gun hand if it comes to that. I can usually talk my way out of conflict, though. Oh, I'm fairly competent at hacking computers as well. โอ้แฮกได้ด้วย โอเค ไปกันเถอะ Well, understanding computers is, though I admit I took it further than most. And I was quite the 32nd back during my penitentiary term. Left many an opponent bleeding in the prison yard. ไปไป Fantastic. I promise you won't regret this. Edgewater's gonna miss you. Folk here always had good things to say about their vicar. Thank you, Ms. Holcomb. I'll be glad for the change of scenery and to leave this place behind. It is my esteemed pleasure to serve as your crew vicar, Captain. เดี๋ยวนะ ไอ้วิก้านี่มันแปลว่าอะไร ขอดูหน่อยนะ วิก้า อ๋อ เป็นบิชอป โอเค มันก็คือบิชอปอย่างหนึ่ง ก็คือหลวงพ่อแบบหนึ่ง หมายความว่าเป็นหลวงพ่อในลักษณะหนึ่งนั่นแหละไม่สิ มันต้องแปลว่าตำแหน่งหัวหน้าหลวงพ่อของไอสถานที่นั้น เอ้า หลวงพ่อมาด้วยเหรอไหนหลวงพ่อวิกเกอร์แม็กหลวงพ่อใส่ชุด โอ้โหใส่หมวกไหมหลวงพ่อ หลวงพ่อใส่หมวกเสื้อหลวงพ่อใส่หมวกไม่เข้าแต่มันก็เข้าอ่ะ หลวงพ่อมัน หลวงพ่อใส่หมวกแล้วเท่เลยหลวงพ่อ Never seen the veil lit up like this before. เฮ้ได้ลอจิกแล้ว Bang up work, soldier. You're a credit to your uniform. Oh, that reminds me. Gotta look into getting us a uniform. So this is it then. The key to... I would reward you with the gratitude of the resistance, but I'm guessing you want something tactile.
ลียร์เควสในแมปนี้หมดแล้ว เราขึ้นบินหนีจากที่นี่กันเถอะบิ๊กเกอร์แม็กเมื่อแม็กอยู่ในปาร์ตี้จะได้แฮกเพิ่มขึ้น10โอเคจัดไปมีบอกได้ด้วยเหรอมีสแตทด้วยเหรอกำลังรู้ว่าเนี่ย1 2 3 แล้วก็ใส่เลนเย็นนะกลับให้หมดก่อน1 2 3 4 5 6 1 2เลนเดี๋ยวหลอกแทนแล้วกันโอเคโอ้หลวงพ่อร้ายเดี๋ยวฉันต้องไปไหนออมแบะเอาแมปแล้วก็มีอะไรมาซ่อมยาแล้ว Is this your ship? Oh my stars, she is just so handsome. Does she have a name yet? What's her drive model? Oh, gosh. Listen to me babbling. When I was in Edgewater, I dreamed of flying on a real ship, working on a real engine, belonging to a proper crew. I'm the only decent mechanic Edgewater's got, but every time I think of going back, I get this sinking feeling. ไม่อยากกลับสินะเข้าใจเหรอที่ไม่อยากกลับ You say that. And you're right. I wasn't happy. I want to ask you something, and you can say no. But จะไปด้วยไหม I could tend to your engine. อยาก I ซ่อ know ม my G valves for my catalyzers, and I can keep your ship singing. And if you ever need a pair of eyes watching your back, I can do that too. What do you think? ไปกันเถอะ Yes! I mean, thanks. You won't regret this, mister. Captain. I can call you Captain now. Ha! I got a captain. เสียงแม่งเธอแบบโคตรดีใจเลยแบบเย้งั้นจะเรียกคุณเป็นกัปตันแล้วกัน เดี๋ยวนะขอกลับไปดูอะไรนะเดี๋ยวก่อนเซฟก่อนขอกลับไปดูบนอะไรนะห้องประธานบริษัทสิคุณรีดออกจากห้องบริษัทหรือยังแล้วคุณอาเดเรนมาเป็นอะไรนะมาเป็นประธานบริษัทแทนไม่ใช่ประธานบริษัทดิประธานสาขาหรือสักอย่างเนี่ยอุ้ย หลวงพ่อเห็นหลวงพ่อใส่หมวกแล้วไม่ฮาว่ะมันมีวิธีไม่โชว์หมวกหลวงพ่อไหมไม่ฮะรีดว่าไงรีด I already told you I'm leaving. Just give me a little while to collect my thoughts. โอเคก็คือเขาเรียกอะไรนะมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่าจะเป็นจนกว่าเราจะบินออกไปแล้วก็กลับมาอีกรอบหรือว่าไม่กลับมาอีกรอบก็ไม่รู้นะไปออกจากเมืองขึ้นเรือ
ฟ Captain, I have detected that Edgewater's power supply is now optimal. I applaud your willingness to invest your time in the local community. What can I do for you, Captain? มี power regulator Do แล้ว you know how to install a power regulator? ใช่ฉันรู้ Outstanding, Captain. Your aptitude for engineering will prove invaluable in the event of another catastrophic engine failure. Our engine room is located behind you. Across the cargo bay, up the ladders. โอเคขึ้นไปข้างให้ตายเถอะมันยังนึกว่าจะไฮเทคซะหน่อยแม่งเป็นหลอดไส้เลยเว้ย เฉียบเข้าไปทำไงเอนจินแล้วก็ไปคุยกับเอดาสิ What can I do for you, Captain? All ใส่ systems are power operating regulator within ได้แล้ว acceptable parameters. I am prepared to bring the unreliable into low altitude orbit. This should prove an adequate test of our flight capabilities. บินต่ำก่อนใช่ไหมไปเลย เดี๋ยวเอนจิน ทำไมมันสั่นอย่างนั้นน่ะ ปรับเย้บินไปแล้ว unreliable บินแล้ว Request from Dr. Phineas Wells. ดร. Phineas เป็นไงล่ะ Ah, there you are, hale and hearty, and captain of your own ship. I see you're putting the unreliable to good use. Shame about her former captain. Horrible way to die. How are you feeling, by the way? I lost track of you in that cave back there. Experiencing any unnatural drippage? Perfectly normal side effect of thawing, I assure you. เข้าเรื่องเลยฟิลิป What you saw in Emerald Vale is happening all across the colony. Food shortages, lack of supplies, and basic อาหาร necessities. ขาดทุกอย่างมีปัญหาหมดเลย The chairman, the minister, and all their lackeys on the board are to blame. อ๋อ The ทุก Hope คน has some of the brightest minds Earth ever sent us. If we can revive the Hope's colonists, they can help us undo the board's mistakes. They can help us set things right. You need to get to Stellar Bay on Monarch. I have contacts there. They'll help จะมี me คนช่วย help us find the chemicals to revive your fellow colonists. Gladys Culkelly, lovely woman, runs a cozy little black marketing outfit on the Groundbreaker. She can get you a nav key to land on Stellar Bay. โอเคไม่ต้องมีเนฟคีนที่อันนี้ด้วย Strictly speaking, Monarch is a moon, terraformed badly, and almost completely lawless. You'll love it. Captains don't fly their own ships, you see. Your navigation terminal handles the, navigation. Think of a nav key as a set of flight instructions. The board's been confiscating nav keys for Stellar Bay, so we must rely on unconventional means of acquisition. Hence, Miss Gladys Culkelly. โอเคเดี๋ยวไปคุย Excellent. I'll send her a wireless. Let her know you're coming. By the way, I gave Captain Hawthorne a disguise apparatus of my own design, cutting-edge technology years ahead of its time. I call it the holographic shroud. I'm sure it will prove remarkably useful to you. You'll find it in the captain's quarters. ไปที่กัปตันคอร์เตอร์โอเคขอบคุณไอ้ฮอลโลแกรมทัชชอคืออะไร Marvelous device. I'm quite proud of myself. The shroud changes the user's appearance to mimic that of another. It has limits, first-generation technology, you see, but promising. Exciting to see it in use at last.
Very simply, the holographic shroud uses biometric information contained on standard identity cartridges to generate a holographic projection around you. แล้วลิมิตชั่นล่ะ Only stands up to a casual scrutiny. Use it too long, bound to flicker, blur, something like that. Movement makes it more likely. ต้องยืนเฉย Best used in moderation. When you see guards in your path you can't sneak past, for example. Maintain your distance. Act normal. No running, no ๆห้าม jumping. วิ่งห้าม Don't โด draw ด their attention. If they pay attention, they're more likely to notice flaws in the hologram. โอเคทำไมต้องมีกาเกตด้วย ทำไมแค่ขโมยชุดไม่ได้เหรอ A change of clothes. What is this? Some old spy serial? What inattentive and brainless guard would be fooled by such a shabby disguise? เปลี่ยนชุด The holographic shroud masks not only your clothes, but your face and fingerprints. Fingerprint ด้วย Modulates your voice and sweetens your breath. โอเค แล้วสวิตช์อยู่เบสได้ไงอะ Science, that's how. โอเค วิทยาศาสตร์ก็ได้ Excellent. I'll contact you once you've found a way to get to Stellar Bay. If you have any questions, come see me in my lab. ไปที่แลบ And ได้เลย remember, don't trust the board. The They'll board จะ try to เชื่อ win you สิ over ครับ with promises of wealth and power, but it's a lie. The board's only interested in filling their own pockets. If we don't put a stop to them, they're going to run this อยากได้กระ colony เป๋า to ตัว the เองเท่านั้น ground. Transmission ended. Okay. If you are ready to depart, please select a destination on your navigation terminal. เข้าใจแล้ว แล้วไปเอาอันนั้นใช่ไหม ต้องไปเอาโฮโลกราฟิกเช้าอยู่ที่ไหนอะอยู่ข้างบน อันนี้คือปึ้งสเตลแล้วก็ฟิกเช้าโปรเจกต์ดิสกายกิฟยูเอสเซแต่ต้องมี ID คาเทรดแล้ว ID คาเทรดอะอ๋อ ถ้ามี ID คาเทรดแล้วจะอันนี้เลย ออโต้ให้เลย โอเค โอเค แต่วันนี้ถึงเวลากันเท่านี้แหละ เดี๋ยว โอ้โหอันนี้เอ็ดวอเตอร์เคยไปแล้วแมปโอเคครับ ตกใจแมปแป๊บหนึ่งวันนี้มีกันแค่นี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้มั้ง พรุ่งนี้ไม่แน่ต้องดูเวลาก่อน อาจจะไม่ว่าง ถ้าไม่พรุ่งนี้ก็อาทิตย์หน้าเลย วันอาทิตย์ไม่ว่างบ่อยจัง โอเคโอเคพอแล้วจะเย็นเกมโยนโททอลไลมาอยู่นั่นแหละเจอกันครั้งหน้าแล้วกัน สวัสดีครับปิด ending สวัสดีครับแล้วก็บายบาย คุณกิ๊กกาเก็ต เดี๋ยวอีโวกลับร่างเดิมใช่ไหม จู่ๆ
วัดดีแล้วเจอกันครั้งหน้า